ครับคุณเรียนบาดบรรดาฆ่าทําไมนี่ส่งมาลุ้มมันลุ้มเพลงแต่ตกเพลงตัวไหนบ้านมาทางคุ้มเพลงดนตรีอย่างรู้ว่าสมอคุณให้สมอเพลงตัวเราบางคนได้ส่งการต่อแข่งสรรพคุณแข่งเปลี่ยนไม่ได้สมอคุณส่งจริงคือ សូរ៉ាលោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ក្នុងព្រះគុណព្រះម្ចាស់សូមស្ដេចឆ្នាំថ្មីឆ្នាំថ្មីអរគុណព្រះអង្គហើយសូមឲ្យលោកអ្នកបងប្អូនបានយកព្រះបន្ទូលរបស់ផងព្រះអង្គឡើងហើយយើងនឹងពិចារណាព្រះបន្ទូលរបស់ផងព្រះអង្គជាមួយគ្នានៅក្នុងគម្ពីរហេព្រើរហេព្រើរចំពោះការ9 ខ្ញុំនាំយកចំណងជើងនៅក្នុងចំពោះ9ខ10មកពិចារណាជាមួយគ្នាអរគុណព្រះអង្គហើយខ្ញុំបានកត់ត្រូវការនៃបងប្រែនៅខាងក្រោយអរគុណទ្រង់ខ្ញុំអានម្ដងទៀតនៅក្នុងហេព្រើរចំពោះ9ខ12ហើយខ្ញុំអានដល់ខ12ត្បិតដែលមានសេចក្តីបញ្ញត្តិខាងសាច់ឈាមទេដែលសំដែងពីម្ហូបអាហារនិងគ្រឿងផឹក ហើយការលាងសម្អាតផ្សេងៗដែលបង្កប់មកដល់រាបដល់វេលាដែលរៀបចំឲ្យបានត្រឹមត្រូវឡើងវិញប៉ុន្តែការព្រះគ្រីស្ទបានយាងមកធ្វើជាសម្ដេចសង្ឃខាងអាសេក្រេលល្អដែលត្រូវមកគឺធ្វើដោយរកសាររោគអបោសតដ៏វិសេសជាងហើយគ្រប់លក្ខជាដែលមិនបានធ្វើដោយដៃគឺថាមិនមែនជារបស់ផងលោកីនេះទេ នោះទ្រង់បានយាងចូលទៅក្នុងទីបរិសុទ្ធបំផុតមួយដងជាសម្រេចទាំងបានសេចក្តីប្រោះលោះនៅអកាលជានិច្ចមិនមែនដោយយកឈាមកពេចឆ្មោលឬឈាមកោទេកូនកោទេគឺដោយយកព្រះរហិតនៃអង្គទ្រង់វិញអរគុណព្រះអង្គបងប្អូនមើលខ្ញុំនាំយកចំណងជើងនៅក្នុងខ10 ដែលប្រាប់ថាដរាបដល់វេលាដែលរៀបចំឲ្យត្រឹមត្រូវឡើងវិញដូច្នេះខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថាវេលាដែលរៀបចំឲ្យត្រឹមត្រូវជាថ្មីឡើងវិញពាក្យដែលបងប្អូនមើលនៅទីនេះ the time of the new order ឬក៏ the time of reformation មានន័យថាវេលាដែលរៀបចំឲ្យត្រឹមត្រូវឡើងវិញឬក៏ เวลีได้กายตํารังជាថ្មីឡើងវិញឬក៏កាយតํารងជាថ្មីឬក៏เวลีได้រៀបចំឲ្យត្រឹមត្រូវតាមរបៀបថ្មីបងប្អូនខកំពីនេះពេលដែលខ្ញុំអានហើយខ្ញុំបានយកខនេះដើម្បីយកមកធ្វើជាប្រធានបទបងប្អូនមើល បើយើងពិចារណាមើលនៅក្នុងព្រះបន្ទូលរបស់ផងព្រះអង្គយើងឃើញថាត្បិតបើសិនជាសញ្ញាចាស់អត់មានកំហុសនោះមិនបានរួមកន្លែងឲ្យបានតាំងមួយទីតេទីឡាពីព្រោះរះរបស់ផងព្រះអង្គបានផ្ដាច់សេចក្តីសញ្ញាដែលព្រះទ្រង់បានតាំងជាមួយនឹងគេ ពេលដែលព្រះទ្រង់បានដឹកនាំគេទៅដល់ភ្នំសិនាយហើយព្រះបានដឹកនាំគេពីស្រុកអេស៊ីបទៅភ្នំសិនាយហើយដល់ត្រង់ភ្នំសិនាយនោះឯងដែលព្រះទ្រង់បានតាំងសញ្ញានឹងគេហើយយើងឃើញថាព្រះទ្រង់បានតាំងសញ្ញានឹងគេបើសិនជាគេនឹងស្ដាប់បង្គាប់ព្រះអង្គសព្វគ្រប់ គេនឹងស្ដាប់តាមព្រះអង្គសព្វគ្រប់ហើយគេនឹងកាន់តាមសេចក្តីសញ្ញារបស់ផងព្រះអង្គនោះព្រះអង្គមានទ្រង់បានមានបន្ទូលថាព្រះអង្គសន្យាចំពោះគេថាព្រះអង្គនឹងយកគេបានជារបស់ផងព្រះអង្គឥឡូវអស់ទាំងសាសនានៅលើផែនដី
hai prang trong miền bắc tu tha prang nâng ban prang nâng vua kết phơi chiên nô cua robot phong prang hai chiên nô cua đại sót tai chiên sòn từng ọ hai prang trong ban miền bắc tu sơn gia tham tiên tha hai chiên sa bò sót robot phong prang dân chiến Israel cái bàn phụng thật dân tình ốc nha nâng phụng phở tạm cực tiên sức đầy đại phụng phụng bàn phụng có vân tài bọn phụng kê mình bàn phở tạm sức đầy đại kê sân giá nụ tế bệnh thuông smart trọng phụng rệt xa sức đầy sân nhà đại phụng tăng cho mùi nâng rệt thuông vân tài rệt rộ bọc phụng phụng bàn bài chanh bì phụng chẳng hai bàn chìa phụng phụng bàn sân giá về đại chuẩn chiến Israel tàu nêu ra tế tàu tàu Assyr tàu Assyr tàu prote Assyr hai nâng buộc Juda tàu nêu ra tế tàu Babylon bàn chia bóng ôn miên tùng nê có bàn tia prap ao dân mạnh đơn thà prang trôn miên bình tu tàm rìa hò ra Jeremia thà prang sơn gia thà nâng miên kia mọc đơn hai đại truông nâng tăng sinh nhà mày chia môi nâng rẻ truông và bọn mình mênh sinh nhà chắc sinh nhà môn tế sinh nhà mày đôi chân này bạn kia cho ở dân bằng phía cha ra nà nào phê về lia đại riêng chôm ở trăm trâu lăng vệnh ở phê về lia đại riêng chôm tam rồi biết mày rước cái tam tùm ruông phải tam tùm ruông mày giang đôi mà đây và bọn nhóm cho bọn bọn bạn mơ tìm môi sẽ cái đây sẽ nhạt mà nếu chia rô biếp nếu chia rô biếp thamay chia ca cái tâm ruộng thamay đại bọn ruộng miền bần tuôn thà bọn nâng tăng sẽ nhạt thamay chia mùi nâng rẻ rô bọc phòng bọn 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 cả nà tăng sẽ nhạt thamay trâu tài miền xoăn bụa xoăn thamay xong đách xoăn thamay hai cái rách vì này chắc bạc thamay đại vì bố ọt nhuộc chạc tề. Đối chân này, ngày nay dân nâng phía chá rà nàm phì sẽ kể đây sẽ nhạt mấy dành cho bố chia nâng đồng vài mấy hai tí bó sốt nâng ở rư rô có bó sốt mấy hai sầm đạch xoăn nâng phua xoăn mấy tính ốc mấy ốc con phóng bọn phê đầy dân tự tu bà bình tu xong rồi còn bộ ngập thua lãng dân ạ tình thàn mầm tích sau phóng chui bọn phương bình dùa dân ở dân dùa sẽ kể đây ốc chá nâng phía bình tu rồi bọn phóng phóng พระองค์จะเจริญในกรพระองค์ให้คุณอ้อคุณพระองค์สําหรับឆ្នាំថ្មីដែលព្រះអង្គទ្រង់បានទុកឲ្យយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបានមានជីវិតរស់នៅដល់ឆ្នាំថ្មីនេះសូមព្រះអង្គទ្រង់បានគង់នៅជាមួយយើងខ្ញុំនៅក្នុងឆ្នាំថ្មីនេះព្រមទាំងដឹកនាំយើងខ្ញុំឲ្យយើងខ្ញុំបានដល់ជាប់ក្នុងព្រះគុណព្រះអង្គជាប់ក្នុងសេចក្តីជំនឿរបស់ផងព្រះអង្គជានិច្ចឲ្យទុំគង់បានដើរតាមផ្លូវរបស់ផងព្រះអង្គ chịp lâu đời nằm tàu ai chỉ biết đòi nó ở cao trên này số phụ ăn trong bàn tầm răng chết cầm nết cai chết cầm nết dân trong tiệc ọc kia chết mày ở dân trong bàn tầm lập tàu chia bua chấm nôm này sẽ nhạt mày đã phụ ăn trong bàn nuốt chèn vì lộc cây này làm bài tu bằng công dân trong bàn phơ chia nẹp bầm ra ở này sẽ nhạt mày đại ô phụ ăn hai tu bằng công dân trong nông phi cha na bầm tu phụ ăn chỉ mỗi kia សូមរងបើកសម្ដែងព្រះបន្ទូលឲ្យយើងខ្ញុំយល់សេចក្តីអស្ចារ្យក្នុងព្រះបន្ទូលទ្រង់នេះទូបង្គំទូសូមនៅព្រះនាមព្រះយេស៊ូគ្រីស្ទអាមែនសូមអញ្ជើញអង្គុយចុះអរគុណព្រះអង្គឥឡូវនេះសូមឲ្យយើងបានមើលទី1ជុំឲ្យយើងមើលពីការដែលរៀបចំជាថ្មីការទម្រង់ឬក៏តាមរបៀបថ្មីបងប្អូនយើងមើលពីសញ្ញាថ្មី បងប្អូននៅក្នុងហេប្រឺជំពូក8ខ 8ខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនមើលនៅក្នុងហេប្រឺជំពូក8ខ 8ប្រាប់យើងយ៉ាងដូចម្តេចនៅក្នុងខ 8នេះបានប្រាប់ឲ្យយើងបានដឹងយ៉ាងដូចនេះពីព្រោះដែលទ្រង់ចាប់សេចក្តីកំហុសនោះទ្រង់មានបន្ទូលទៅគេថាមើលព្រះម្ចាស់មានបន្ទូលថានឹងមានថ្ងៃមកដែលអាចនឹងតាំងសញ្ញាថ្មីនឹង วงซานวงในผู้อิสราเอลนั้นผู้ยูดาบ่าวๆដោយព្រោះគេមានកំហុសហើយព្រះបានចាប់កំហុសដូច្នេះហើយបានជាព្រះអង្គសន្យាថាព្រះនឹងតាំងសញ្ញាថ្មីជាមួយនឹងគេជាមួយនឹងវង
quân Israel hay quân Juda, bóng con đang hay than ở chùm non là Jeremia nó Israel bài chân chìa pi mùi Israel mùi Juda chẳng bàn chìa pro mê mình tu thả tạc pro âm pro âm ngân tăng sẽ nhạc mây chìa mùi nâng quân Israel hay mùi quân Juda ô con pro âm cũng bí sinh nhạc chắc bàn tăng dân khơi thả sinh nhạc chắc rứt khó sinh nhạc môn bàn tăng nó lực nông sinh này trong trung bản tăng sikri sinh nhà kê nào trong nông sinh này chỉ mùi nâng xa Israel và bọn ôn mơ nông nông hệ rớ bàn pháp chúng phục rộng bấy khó đọc bấy bàn pháp ở dân bàn tăng thà rì ai biết là thà mấy nụ cư thà phía trung nâng khô ở sikri môn tàu chì chắc hỏi ai rô bọt nà ta tà lọc chì chắc hỏi miền quay cơn lông nụ nâng chết xôn bạc tàu đại bọn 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 mình tu thập bọn nâng tăng sinh nhà thầm mây chứ mùi nâng rẻ ra bọn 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 mình này thầm mây trong nâng vô ai sẽ cái đây môn tao chỉ chạy vô ai sẽ nhà môn á tao chỉ chạy hay bọn chạy vây cái lòng tao về trâu ấy nâng trâu thọt nâng trâu bạc tao nâng trâu ọt miền tiền đôi chân này sinh nhà thầm mây đã tăng chứ mùi nâng ở phụ nét đại chứa đó trung phong tăng sẽ nhạt mây chứ mùi nâng kê bóng ôn phong tăng sẽ nhạt mây chứ mùi nâng phụ nét đại chứa phong và bóng ôn mơ hay bơ chứ phụ phụ mấy khó đọc đó khó đọc phí bạn pháp ở dân bạn tăng ta sẽ nhạt mây nó dàn đôi mà đây phụ mấy khó đọc đó khó đọc phí phong lập nông khó ní bạn pháp ở dân bạn tăng dàn đôi chứ này chứ mà anh chút phong mà chàng miên bật tù thả ai sẽ cái đây sinh nhà đây anh những tăng đòi buông sang nụ quân này của xa Israel cầu nút cứ anh những tạc rách vì này anh nộp nông cùng nâng kê hai những quạt tốt đọc nông chặt kê phòng anh những phơi chìa phía đó kê hai kê những phơi chìa rẻ rô bỏ anh nụ mình chăm bạch ở trúc nê bổng riêng nê chết thang nâng bóng ôn luôn tha cho ở Skol Phra Âm Chạc nụ tệ bắt nông phụ kê mà nụ nâng Skol Anh Trúc Nia chạp tăng vì tôi rồi hốt đó nhẹ thổng vì Phra Anh miên sẽ cái đây anh nâng mê ta chung phụ sẽ cái đây tôi chờ rất là bỏ kê hai anh nâng lên nâng chạm vì ông phơ ba nâng sẽ cái đây tự tưng chấp hạp rồi bỏ kê tiền bóng ôn bà mơ dân mơ nông nông khó ní sẽ nhạc mây đại phê trôn bàn tăng áo bóng ôn nâng chăm tha sẽ nhạc mấy tăng la đòi xa ấy cũng bí bây xu trọng bàn bằng riêng tha bê là dân phương vị thi liên phá ông chắc ní chìa bê này sẽ nhạc mấy đã tăng la đòi xa chiếm nhớ mình đấy bê là dân bàn tự tu chưa đòi bây xu dân khơi tha dân đọc nông sinh nhạc mây sinh nhạc mây đại bàn tăng cho mùi cuộn đẹp đại chứa bằng mê mật tù tha anh nâng đạc rách bên đây anh đọc nông chạch hơi nâng quạt tục đọc nông cầm đất kê phòng bằng phá ôn ta bằng trong mê mật tù bì rừng ấy bì môn bằng phá tiên rách bên đây sinh nhạc chá bằng phá tiên rách bên đây áo chia sẻ cái đây sinh nhạc nó rất vì đây đọc bà ca là bàn bàn bà tiên áo bàn sơ xê nào lơ mò bàn tay mà đoàn ní bàn bàn sơ xê nào lơ mò bàn tha bàn truông đạc nó khăn ông ấy nó khăn ông chết ta bàn đạc áo vậy hay bàn phát nó khăn ông cầm đất dân miền này tha bàn phơ ấy nó khăn ông sinh nhạc mày bàn bà tiên bà vinh dân bò sọc quang sinh thật khăn ông dân bàn bà ôn khăn ông chết nó bọc phòng dân bóng ôn nước chạm thật cứ chìa bởi vì nhiên đã bần đà lòi tay cực tiệm bọt cùng phí cứ chìa bởi vì nhiên đã rồi bỏ phong phía đã bần đà lòi tay lại mệt đấy à lâu ní ní buồn ní đã tay bởi vì tôi rồi bỏ phong phóng nâu khăn ông nặng nâu khăn ông chết nâu khăn ông cùng nít rồi bỏ phong chứ bóng quân nâu chìa mùi bóng mình mệt quán tay sơ xe đòi lê lê á xó bật tay bóng nâu chứ mùi dân bóng bần đá lâu dân miên trong năng chọn vơ ca đại cọp đó bóng nọc bật hạ tỷ bệnh đôi chân hai bàn chia nập nông sinh nhạc máy dân khơi thay dân tương ọc nế bàn dân sinh nhạc máy
dân ban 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 tổ lập chia riêng bộ phong phán hay chia phụ bộ xuất phong phong miền bắc tuần tha phong đặc trên biển đây nông chất hay qua tục nông cùng đất hay mình ta cùng nông sao tham tiết phong miền bắc tuần tha anh nâng lên nâng chạm vì ông vợ bà nâng sẽ cái đây tự tưng cho bà bỏ kê bọn ôn dân chìa trong trình hôm nay sẽ nhạt mày mà đấy đồ chạy bên lại bọn ôn bà tự tu chưa bà giê xu kri bà giê xu truông bàn ô tô ô tiếng ông vợ bà bỏ ô lô để bọn ôn hai nâng chồng mình ta còn nông sao tiết ô tiếng cao tự tưng cho bà đại dân miên đại dân thua toàn nâng priết ព្រះសូត្រងបានធ្វើឲ្យយើងនៅលើឈើឆ្កាងរួចហើយដូច្នេះព្រះអង្គក៏មិននឹកចាំពីអំពើបាបយើងហើយព្រះអង្គក៏មិននឹកចាំពីសេចក្តីទៅទឹងច្បាប់យើងតទៅទៀតដូច្នេះហើយបានជានៅក្នុងព្រះបន្ទូលរបស់ផងព្រះអង្គព្រះអង្គទ្រង់បានមានបន្ទូលឲ្យប្រាប់ឲ្យយើងបានដឹងពីការទាំងអស់នេះហើយបើបងប្អូនមើលព្រះបន្ទូលរបស់ផងព្រះអង្គ បានជួយឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបានដឹងថាយើងនៅក្នុងគ្រាសញ្ញាថ្មីនេះព្រះអង្គទ្រង់យកយើងធ្វើជារាជរបស់ផងព្រះអង្គហើយព្រះអង្គជាព្រះនៃយើងរាល់គ្នាអញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គលែងនឹកចាំពីអំពើបាបនិងការទៅទឹងច្បាប់របស់ផងយើងបងប្អូនដោយព្រោះសញ្ញាចាស់មានកំហុស ដូច្នេះព្រះមានផែនការថ្មីដើម្បីឲ្យនៅតែព្រះបន្ទូលសន្យាដែលព្រះសន្យាថាបើគេព្រមស្ដាប់តាមប៉ុន្តែនៅទីនេះមិនមែនយើងជាអ្នកដែលស្ដាប់តាមសពគ្រប់អ្នកណាជាអ្នកដែលស្ដាប់តាមឲ្យយើងព្រះយេស៊ូវមែនទេបើតែព្រះយេស៊ូវទ្រង់បានយាងមកផែនដីយើងឃើញថាព្រះទ្រង់បានប្រទានឲ្យព្រះមានរូបកាយហើយអញ្ចឹងហើយបានព្រះបានបង្កើតឲ្យមានរូបកាយហើយរបស់ផងព្រះអង្គហើយនឹងអញ្ចឹងហើយបានជាព្រះមានបន្ទូលថាទ្រង់បានរៀបចំរូបកាយឲ្យទូបង្គំព្រះអង្គមិនសពរហាតេនឹងដង្វាយដុតឬដង្វាយលោកបាទេហើយបានជាព្រះយេស៊ូវទ្រង់មានបន្ទូលបើបងប្អូនមើលនៅហេព្រើរប្រាប់ថាមើលព្រះអង្គឲ្យទូបង្គំមកដើម្បីធ្វើតាមព្រះហាតេទ្រង់ សេចក្តីទាំងនេះបានគាត់ពីទូបង្គំក្នុងគម្ពីរហើយបើយើងមើលតទៅទៀតព្រះបានមានបន្ទូលថាមើលព្រះអើយទូបង្គំមកធ្វើតាមព្រះហត្ថទេត្រង់ដល់យើងឃើញថាព្រះយេស៊ូវទ្រង់បានយាងមកផែនដីយោនីសាយជាសាច់ឈាមដែលយើងពិចារណាជាមួយគ្នាអំពីគ្រីស្មាស់នោះពីព្រោះអ្វីពីព្រោះព្រះទ្រង់មានបន្ទូលថា យ៉ាងក្បោជានឹងនងវាយព្រះមិនសពថាទេនងវាយដល់ព្រះមិនសពថាទេព្រះសពថាទេនឹងការស្ដាប់បង្គាប់អញ្ចឹងបានជាយើងឃើញថាពេលនៅចំណានចំណានណាសាមយូអែលនោះសូលក៏អត់ស្ដាប់បង្គាប់ហើយគាត់ថាគាត់យកជាមកថតមកណាដើម្បីថ្វាយយ៉ាងក្បោជា ហើយសំយាអាចប្រាប់ថាតើព្រះសពថាទេនឹងដង្វាយដល់ព្រះយ៉ាងក្បោជានោះជាជាងការស្ដាប់បង្គាប់ឬអីដូច្នេះព្រះសពថាទេនឹងការស្ដាប់បង្គាប់ជាជាងយ៉ាងក្បោជាឬដង្វាយផ្សេងផ្សេងដូច្នេះបានជាព្រះយេស៊ូវទ្រង់យាងមកដើម្បីនឹងស្ដាប់បង្គាប់បងប្អូនព្រះយេស៊ូវបានប្រងទ្រង់បានយាងមកព្រះជាដង្វាយហើយជាយ៉ាងក្បោជា ដល់ព្រះអីបងប្អូនដឹងព្រះបានលះបងព្រះអង្គទ្រង់ព្រះបានចោលស្ដាប់បង្គាប់រហូតដល់អីដល់ទីមួយណាស់ដល់សុគតនៅលើឈើឆ្កាងអញ្ចឹងហើយបានជានេះហើយខែតយ៉ាងដូចនេះហើយបានជាប្រងលែងនឹកចាំពីអំពើបាបយើងដែលជឿដល់ព្រះគ្រីស្ទហើយព្រះអង្គនឹកចាំពីការទៅទឹងច្បាប់យើងដល់ព្រះព្រះយេស៊ូវបានធ្វើសពគ្រប់សម្រាប់យើងនៅលើឈើឆ្កាង ហើយព្រះមានប្រជួនរស់ឡើងវិញអរគុណព្រះអង្គដូច្នេះបងប្អូនសញ្ញាថ្មីប្រសើរជាងសញ្ញាថ្មីប្រសើរជាងសញ្ញាមុនហើយអ្វីពីព្រោះមានការធានាពីការអត់ទោសអស់ទាំងអំពើបាបហើយមិនត្រូវការដង្វាយរបស់បាបណាទៀតបើបងប្អូនមើលនៅក្នុងហេព្រើរជំពូក10ខ18
bạn phạm ở dân bạn đang thả dân được chứ này. Được chứ này, đàn bán phó ở ruột vì sạch ở đây tiền lúc hơi nốt mình chăm bạch khoai đồng vai đòi phố bạp tiền thể. Bọn ồn, đòi phố bạp sư trông bạn phơ xâm rạch ở dân. Rõm bạn chạy phê là hết. Chị phê là hết nơi xin nhà thầm mày. Đại tăng đòi chiêm rồi bọc phòng phê sư. Được chứ này, ọt rau ca dân khoai đồng vai, ọt rau ca bằng thai mà vay thai một bình lơ đồng vay ở bàn xong rồi. Dân bàn xong rồi, dân bàn vui phí bạp hả? Chẳng bàn chỉ dân ai chôn một chết phê đồng vay đừng khoai đồng cùng. Vì bà dân chị không chứ nông nấy xin nhà thầm mày. À lâu dân mơ tiền. Ní, về lý đại biết chăm chị thầm mày làm vậy. Bà bác ôn mơ đọc nông khó, đọc nông Hebrew. Hebrew chung quốc rộng buôn, khó rộng buôn, khó đọc. Nó không khó đi, bạn phạm ở dân, bạn đang nhận được này. Khó phụng buôn đó khó đỏ. Khó đi, bạn phạm dân thả. Ní chia sẻ cái đây, bây giờ bình vua đó chọn ai lòng ní. Chia kia đã kê nâu tài khoai đồng vai nhân dân của bố chia nâu lời. Đã đồng vai tiền đúc cùng ai nâng phơ ở nẹ tài khoai bàn phục liệt thang bà nhà chết bàn lời. Vọng ôn. Ông bánh bánh. Secretary nhà mày, ai lâu nãy dành cái bộ chia đi qua đồng vai mày, đồng vai chặt, đồng vai môn, đại kết khoai, và bọn con mơ đầu tiên nít, đồng vai đại kết khoai thì môn cứ chia ở vậy, cứ phi bàn pháp ở dân bàn tăng thà, miền tay bàn nhát khang sạch chiêm, đại sống đại phi mà hộp à hà, đại sống đại phi trường thân, hai nâng phi ca liền sống ác xên xên, bàn một quả màu. Sẽ nhà môn bằng cọp đôi thà thì dễ vì mà hộp hà hộp nà sát mà hộp nà mình sát mà hộp nà một trọc trường thật ở vây là trọc thật ở vây đây mình trọc thật hai ca liên xâm át xem xem bọn vị thí bọn xem xem ca liên xâm át xem xem tiếng ổn nút trọc khang sạch đây và nhạt khang sạch chiêm và nhạt khang khao mình mang khang nông tê. Bọn ôn dành cơ bộ chia nâng đồng vai thầm mấy trâu thằng nông, thằng này bằng lưng nhiên. Mình thằng cao đi, bọn ôn nâng chạm kì bây xu trông mê mình tu lấy. Kê bàn xua bọn thà, kê bàn xua thà, bò rì phốc ở liên tài. Bây xu mê mình tu thà, rồi bọn đại dân bò rì phốc chôn ta mất. Vì chôn tập cái nông ấy. Nóng quá, hay vì chanh tàu ai bằng quăng. Anh không hình thua ôi smoke crow thế. À quay lại thua ôi smoke crow với chân mình nào. Vì khẳng khăn ông chạy màu. Đôi chứ đấy. Mà hô bà hà rưu có trường pháp xanh xanh kia. Bà nhạc khăn sạch chiêm khăn. Ta bà nọc mình mên chia bà nhạc này khăn bà lưng bình nhiên đi. Đôi chứ đấy bà anh chia. Dân khơi thà. Nào tì nít pháp ở dân bàn tân. Ở dân bàn tân. Ở vì bà nhạc khăn bà lưng bình nhiên. Bọn ôn, bà dân mơ bị khó ní, khó cục bí ní bàn pháp ở dân mặt đăng thả. Nóng vái nâng dành cơ bố chia, cả nàng nào miên nóng vái hay nâng nào dành cơ bố chia nó lớn. Nóng vái tình ôn nó mình ai nâng vơ ao nét đại thoái bàn rút lẹ thang bà nhà chết lạc. Hai rút vây. Bà nhà môn kết thoái nóng vái hay kết thoái dành cơ bố chia. Ta kê bàn cục lẹ thế. Ta kê đăng thạc luôn kê rút bì bà thế. Ổt thế. Hai rồi vậy. Đồng vai tương ổn nút răn ta đồng lực kê. Vì bố kê thoai rô ta ngay. Vì mùi ngay ta mùi ngay tua xong thoai. Vì mùi ngay ta mùi ngay. Hai mình ta còn nọ sóc. Vòng ô nâng chấm. Kê thoai chiêm cô, chiêm cổ bê. Hay những thay cô có móng, thay cô kẻ hạ phùa tuần tánh, xâm bầu tuần tánh. Cũng bị bạn pháp ở dân bạn đang thả, chiêm cô chmô, chiêm cô bê, thay cô móng. Nên chiêm đồng vai xâm rạp luôn bác. Phùa xoáng kẻ vô cô thoái, hay nâng xâm rạp đồng vai luôn bác bằng đà chuôn kẻ vô cô bê, chiêm cô bê. Hay bộ phê mùi lên, bộ phê mùi xâm lắp. Hay miền tay xâm đạch xoan thế. Dân khơi tha đã chôn tàu kháng khăn nông. Đã bây đoàn đồng vai nông, tàu chôn tàu kháng khăn nông, tì kháng khăn nông.
Bạn ta có phí bán pháp và dân bạn đang thay chiêm cô, chiêm bộ phê hay nâng thay cơ móng, bông ai nâng đo bám bán lại. Bông ai nâng phô ơi, nét đại thoái bán trúc liệt. Nét đại chô tôi chết riêng bán trúc liệt. Hay bông ai xâm át bà nhà chết đại. Hay rồi vậy bán chìa bông ai bán xâm át bà nhà chết. Vì bố bà sân chìa đăng luôn thà sát, đăng luôn thà rút bị bác, cái chóc khoai ấy. Bọn ta kia phải rõ ta tốn, chia ca rõ lật kê. Rõ ta ngày thả kê đau miền bà. Rõ ta chnam thả kê đau miền bà. Mẹn thế? Bọn ta. Rê là hát này Prê Giê-xu. Bọn con, Rê là hát này Prê Giê-xu chia đồng vai, nâng chia dành cơ bộ chia cực liệt nông sinh nhạc này. Chẳng hai bạn chia Prê Trung Riêp ní sinh nhạc mây. Bọn con, dành cơ bộ chia hai nâng đồng vai mấy chia bởi là hai bọc phong bởi Giê-xu nộp nông cung phí bàn prác thà bởi là hai bọc phong bóng xong át tiên bà nhà chết vì ốc tiên ca sạc bọc ốc tiên ca đàn nông ở dân sạc bởi là hai bọc phong bởi Giê-xu liên xong át dân vì bởi Giê-xu miên bạp sọ hai bóng ruộng chô tàu nông tì bò sọt bằng phót nó răng cho tàu tì nó mình men dục chiêm cô xâm rạc ở bờ bạc ông truông bà tài bà ăn miền bạc xót bà ăn mình trâu ca chiêm cô tế cô chmô tế bà tài bà ăn truông bà chai bà hãy bà phong bà ăn xâm rạp dân làm bày nâng lúa bà hấp dân hay bà ăn sư quốc bà bọc ôn mơ nâu tì nó bà ăn bàn quai đồng quai rút ông truông ta mất đón chia xâm rạc bởi cung phí bàn pháp ở dân bàn đẳng. Ní chí dạng cơ bộ chía nâng nông vai mây. Nóc nông bởi mặt tù rô bọc phong rong pháp thà chía dạng cơ bộ chía khúc liếc. Đại bởi trung bàn quơ xâm rạp dân. Rong liêng xâm á tiên bà nhà chết vì ọ tiên cả sạp. Hai đâm bay ở dân từng ọc nia bàn bằng ra bởi cơ miền bởi chuột rô. Bọn phôn. Nói nâng kho cùng phí ní pháp dân thà giang đôi mật đầy. Bà nhà chết về chào cổ căn, bà sân chỉ dân nào miền tốt, nào miền bảo. Bàn tay nâng kre cùng phí bàn pháp ở dân bàn đăng ta bà lạc rô bọc phong pro ăn, bà lạc rô bọc phong bà Giê-xu xâm át tiên bà nhà chết. Chẳng bàn chìa dân mơ nâng nâng kùm phí rôm chú phụ phần bày kho mùi bàn pháp thà nẹ nà đà nâng nâng kre kri Giê-xu. Nước miền này, miền tổ sọc. Hãy nốt nào chọn đi, nè nà nào nông trẻ kri Giê-xu, nốt miền tổ sọc. Ất miền prap quan cát tô. Dân đã chưa đọc trẻ kri Giê-xu, Ất miền prap quan ngã cát tô dân sọc. Đôi chạy dân miền bà nhà chật ấy. Sa át, ruột bị ông phơ bạp. Bọn ôn hai những nhóm Ất trâu ca chiêm cô, chiêm bà bê, rực thẹt. Bọn con đang thay cô cơ mong đấy, thay cô tuần đại. Bọn con nông bởi vì hìa, rồi bọn phòng bởi, bây đại kỳ xoan bởi vì hìa lãng kỳ trâu tờ ruột cô muối, cô cơ mong muối, cô tuần đại. Đã bây xâm lạp, hay kỳ tục thay nụ, kỳ xâm lạp nó càng ra kỳ tục thay nụ, xâm lạp liêng tục nông tức. Hay kỳ mênh mênh tập thay miền ở vầy xây tiết, đại kỳ liêng tục nông tức. Xâm rạp vì thi liêng xâm át, xâm rạp xâm át. Cả nà kê chô tộc nông ti bò sốc, của xoan trâu ta liêng tức nâng. Mình quan tài tâu đọt lại khoai dành cho bộ chiếc bằng tài liêng tức nâng. Bà mình sẽ chô tâu nông ti bò sốc hay nông ti bò sốc bằng thốt. Hãy đi tức xâm rạp liêng xâm át. Bông ôn, bệ kri truông bàn liêng xâm át dương tức ốc. Đảm bài ở dân ai nâng bầm ra bệnh đào miên bệnh chuẩn ruột. Bọn con đang dân sắp ngay dân chỉ nhẹ bầm ra bệnh đào miên bệnh chuẩn ruột đấy. Dân nông cụ phí lộng xuyên phố bàn miên bệnh sạc. Ở dân bạc đăng thà dân tương ọc nế chỉ nhẹ bầm ra sinh nhà thầm mây. Bọn con đang đấy. Dân chỉ nhẹ bầm ra sinh nhà thầm mây. Đại bệnh trông bệnh tiên ở dân miên sắp mắt tập hiếp ai nâng bầm ra bệnh bạc. Đại bóng trông bởi tiên là dân bốc cái. Dân mình bốc cái đã chuẩn dân. Đào xa bệnh trông bởi tiên sẽ mặt tập hiệp ở dân bàn phơ chỉ nhẹ bầm ra sẽ nhạc mây bạc.
Bong on net bong rao sinh nhà cha của song của lê vi đại kỳ chôn từ chết phía bàn. Bọn tay không cầm bí sinh nhà thamay cứ on net đại chưa đọt rong từ off. Ai chôn tàu bàn, chôn tàu đọt chết phía bàn. Hai prong bà tiên ao dân miên sơ mặt tập hiếp ai bong rao prong bàn. Ở lúc net bong on hai nâng nhóm chia sầm bót rô bọt phòng phía. Mình thấy hai dân từng off net chia clan. Chiếc là này, là một người. Cũng vì bạn pháp thả phụ xoắn cái chỗ tao bằng bình ca nghĩa nào khẳng nóng tì bò sọt. Bọn tay xâm đạch xoắn chỗ tao tì bò sọt bằng phót mùi chân nằm ở đoàn. Bọn tay phụ xoắn chỗ bàn trăm tay tì bò sọt. Hay cái lại nút bóng ôn kê, cái lại nút cái chỗ tao kê đọc kê thôi ca nó thì nút đọc lơn. Hay nâng kê kê đạt nó băng tăng tàu rít trăm nó băng xem xem hai kê tàu cái lan phai cùng nhàn và con đực trăm pi phong rồi bọc hòn du hàn thế bà tì thế bà trồ tàu làm bay nên phai cùng nhàn nào tì nút kêu trở ôm nào tì nút đại tây và đàn lên mọi quạt hai nơi dây chú mùi quạt thả sạc cơ rì nút đại quạt nằm miền cầu nút ấy tì cái lan nút ấy bọc ôm nè na chỉ nè phải công nhân tàu chung bộ bè khăn ngồi tàu chung bộ bè sập ngay dơ từ ngọt này dơ ai khăn đại khả tàu bằng bồn khăn ngồi đại dân phải tàu chung bộ bè chia công nhân nó về là bằng bồn ăn thức ăn chia riêng cơ ốp đại phải tàu chung bộ bè về là bằng bồn sai bị bè Jesus bị cả đại bằng bồn scroll bè Jesus Christ thay chia bè chụp bát ra này bè bọn ông bàn bỏ các pháp đoàn mà nốt bọn ông cầm bông tại sai chanh tàu nào khlanh cổ ô chanh tàu đoàn mà nốt từng ọt nè đại bàn chứa miền này đặt khlanh cổ ô nốt nằm ở cái bàn chỉ vệ bọn ta nè đại mình bàn chứa khlanh nốt tàu chia sẽ cái đấy xa lạc đôi chứ nét bọn ông hành được cho miền càng yên thơ dân chỉ nét đã pháp kê, sai pháp kê, dân chỉ khăn ngôi, dân chỉ kriêng cổ ốp, đại bệnh trong sắp ra tây ở dân bàn pro ca pháp, đoàn nét đó tây tiên đại kê mình toàn bàn tự tùa chứa đào bệnh niệm đoàn, pro ca pháp phí ca đại bệnh xu trong bàn quơ, ao dân, tìm ọc địa, ọc quân pro ăn. Đôi chứ nét, bóng ôn, chẳng hai bạn bệnh bệnh tù rồi bỏ phong pro ăn bạn pháp ở dân bạn đang thả cứ đòi xa bằng non pro hát tây nụ hai đại dân rõ kia bạn nhé chìa bò sốt đòi xa đồng vai khoai rụp oan pre su mùi đoan chìa xâm rạy pre su thoai pro ăn ta mà đoan thì thoai đồng vai oan truân mà đoan xăng phụ sang lê vi sang rong dân khơi thả cái thoai vào tại chân nào còn tại đồng vai đại bệ su thoai cứ tầm ở đó chia sâm rạp dơ từ ở kia ở trong ca thoai thì thế ở quân pro ăn để nói dân chôn tôi chấm nói tiếng bày bong ôn đôi chân nét đồng vai rừng danh của bộ chia đại mây đi vì sao? Rồi sao chìa? Nhanh cơ bộ chìa rưu có đồng vai chạy. Anh lâu tí bò sập rưu có rong ở bò sập. Nó khăn ông hẹp rơi chung phục rồng buôn khó đọc mùi. Nó khăn ông khó đọc mùi bàn pháp ở dân bàn đăng nhanh được chạy. Vẫn ta hề cá bệnh kỳ bàn diễn máu phơ chìa xâm đạch xoắn thang ai sẽ kể lo để trao máu cứ phơ đòi xa rong ao bò sót vì xe chiên hai cục lệ chiên đại mình bàn phơ đòi đại cứ tha mình men chia rộng bò phong lộng kê đi tệ bà con kê ngạc tin đi đấy tí bò sót rồi có rong ao bò sót mày rồi có phê vô hiếp mày nào tin đi bọn ôn tí bò sót nào lộng kê đi quan tài chia cùng ru chia xâm bao bì rộng bò nào tham xua chắc màn chiên đọc nông hẹp rơi chung phục rộng buôn khó mũi pháp tại trong này ai sẽ kết thúc nhà một nút cư miên rồi biếp khoai bằng công bếp có miên tí bò sốt đàn nào lâu cây đi đai
bắt kê bàn phơ rông ở bò sót bài hàng mốc hào thả tì bò sót chia cả lại đà miền chân chứng kiên nâng tóc nâng nâng bàn tàng tổng hay hàng kháu viên nuôn tì bí miền cả lại hào thả tì bò sót bòm phật hay nọc tì nít bàn rai rạp rạp dân bì tì bò sót bòm phật tì bò sót hay tì liên nọc nông prêu về hía bàn tóc bì kê bàn xoan kê bàn rít chóm hái hai sang bàn bẩm bênh một nghề rồi bỏ phòng và ra tại ngày sang chua nâu đầm bầy bẩm bênh một nghề rồi bỏ phòng và bàn tay bàn bầu nâu tì nít tì bò sót rực rò rong ở bò sót mây tì bò sót nâu lô cây tràn tay chìa cùm rù tê hai chìa sông mau tì rô bò nâu thàn xù chẳng hai bàn chìa dân hơi thà bê tài mô xê bàn môn bê đại quạt rịp chọn phơ rông ở bò sọt ní prong ao quạt phải giặt nên phơ tam cùng ru đại prong bàn quạt nâu lợp nông ọt phơ bê bà kì prong miên miên rông ở bò sọt miên bê bê nâu than xua rùi hai đồ chân này phơ tam cùng ru nô nâu than đây chẳng hai bàn chia dân khơi thà cùng bì bàn prap ao dân bàn đăng thà à tì bò sọt rưu bèo hìa nào khăn đây bèo hìa đã nào tì krong Jerusalem quán tay chia cùm rù hào chia xa màu bì xa kê lò bì rô bò đã nào khăn xù bì xa kê lò đã trâu màu hai tu ong nó cứ nhẹ nà tu ong cứ chìa bà kì xa kê lò đã trâu màu tu ong cứ thích ốc nó dì ông bì bà kì giê xù bọn ông chẳng hai bàn chiếc nông bè cùng phí bàn pháp ở dân bàn đăng thà ở dân bàn đăng ông phí bè bàn tu rô bò phong bàn thà ở dân bàn đăng thà bàn tay càng cao bè kì bàn dân mà phơi chiếc xâm đại xoan kháng ai sẽ kê lô đại trâu máu cứ phơi đòi rông ông bò xót đo vì xe chìa bọn con kê đấy hai trục lẹ chìa hai đại mình bàn phơ đòi đáy cứ chia bọn đà lộn nào lộn cây này tê bắt việc kri truông bàn dìm châu tập nông tì bò sọt phơ đòi đáy tê chia cùm rú bì tì bò sọt bật nụ tê cứ bàn châu tập nông thang xua nụ ai bóng bóng bây xu mình bên đại bàn truông bàn châu tập nông tì bò sọt bóng phót mình đây tập bàn châu tập nè thang xua bàn châu tập thang xua nụ ai hai mình ta bị phạm trộn tao hai phạm mình khoai dành của bộ chìa mà đoàn đại quả hợp bơ ba rồi bỏ phòng dân phạm mình lịch màu cả lâu ní nào chung bộ phạm hiện này phía đàm bay nâng đàm bay phơ chìa nẹ đâm nang dân thức ọc nè phí xu trông chìa nẹ đâm nang dân phạm trông chìa chìa nẹ bà dân này dê ông bì อ่าព្រះយេស៊ូវទ្រង់ជាមេដីអេទ័រអ្នកកណ្ដាលអ្នកកណ្ដាលរវាងសញ្ញាចាស់ហើយសញ្ញាថ្មីព្រះជាអ្នកកណ្ដាលសម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាព្រះជាអ្នកតំណាងយើងទាំងអស់គ្នាពីព្រោះមនុស្សទាំងអស់អាចចូលទៅព្រះផ្ទាល់បានទេអញ្ចឹងបានជាគេត្រូវឲ្យមានសង្ឃនៅសញ្ញាមុនគេឲ្យសង្ឃអឺរ៉ុនហើយពេលអឺរ៉ុនស្លាប់ទៅកូនចៅគាត់ធ្វើបន្តចូលទៅចំពោះព្រះជាអ្នកតំណាង ប៉ុន្តែសពថ្ងៃនេះព្រះយេស៊ូវជាអ្នកតំណាងយើងព្រះជាអ្នកកណ្ដាលរវាងយើងហើយនឹងព្រះហើយព្រះយេស៊ូវនេះឯងព្រះធ្វើជាសម្ដេចសង្ឃមិនសម្រាប់យើងហើយព្រះជាអ្នកកណ្ដាលយើងលហូតពីព្រះព្រះអត់ចេះសង្គួតអរគុណព្រះអង្គដូច្នេះបងប្អូនអញ្ចឹងបានជាគម្ពីរបានប្រាប់ឲ្យយើងបានដឹងអំពីនៅក្នុងគម្ពីរកូឡូសដែរចំពោះ2ខ16-17 បានប្រាប់ឲ្យយើងបានដឹងថាដូច្នេះកុំឲ្យនឹងទៀកគ្នាពីរឿងចំណៃអាហារពីរឿងថ្ងៃទៀតពីរឿងថ្ងៃបុណ្យពីរឿងថ្ងៃចូលខែពីរឿងថ្ងៃឈប់សម្រាកសេចក្តីទាំងនោះគឺជាសម្មោនៃការដែលត្រូវមកតែតួអង្គនោះគឺជាព្រះគ្រីស្ទបងប្អូនទាំងអស់ដែលយើងនិយាយអបាយមិញ ចំណែកអាហារគ្រឿងផឹកថ្ងៃបន់ផ្សេងៗថ្ងៃចូលខែថ្ងៃឈប់សម្រាកគ្រាន់តែជាសម្បោលពីសេចក្តីល្អដែលត្រូវមកហើយតួអង្គគឺអ្នកណាតួអង្គគឺព្រះគ្រីស្ទ
ព្រះគ្រីស្ទព្រះគុណព្រះអង្គដូច្នេះបងប្អូនព្រះគ្រីស្ទទ្រង់បានយាងចូលទៅក្នុងឋានសួគ៌នោះឯងជាតំណាងយើងរាល់គ្នាជាគម្ពីរបានប្រាប់ឲ្យយើងបានដឹងថាជារោគរបស់សត្វដ៏វិសេសជាហើយគ្រប់លក្ខជាដែលមិនមែនធ្វើដោយដៃមនុស្សអ្នកណាធ្វើរោគរបស់សត្វឬក៏ទីបោះសត្វឬព្រះវិហារនោះអ្នកណាធ្វើព្រះជាអ្នកធ្វើមិនមែនដៃមនុស្សធ្វើទីក្រុងយេរូសាឡឹម វិហារនៅទីក្រុងយេរូសាឡឹមដៃមនុស្សធ្វើអញ្ចឹងបានជាពេលដែលព្រះយេស៊ូវទ្រង់យាងមកហើយព្រះអង្គទ្រង់បានចូលទៅភូមិសាម៉ារីស្រីសាសាម៉ារីបាននិយាយជាមួយគ្នាហើយស្រីសាសាម៉ារីថាសាសយូដាថាថ្វាយបង្គំព្រះនៅទីក្រុងយេរូសាឡឹមប៉ុន្តែសាសខ្ញុំថាថ្វាយបង្គំព្រះនៅលើភ្នំកេរ៉ាស៊ីននោះនៅកន្លែងសាម៉ារី ហើយព្រះយេស៊ូវទ្រង់មានបន្ទូលថានាងអើយនឹងមានពេលមកដល់ដែលគេមិនថ្វាយបង្គំនៅទីក្រុងយេរូសាឡឹមឬនៅក្នុងគេរ៉ាស៊ីននោះទេពីព្រោះព្រះទ្រង់សព្រះទ័យឲ្យរូបអ្នកដែលថ្វាយបង្គំព្រះគឺថ្វាយបង្គំដោយវិញ្ញាណនិងសេចក្តីពេទ្យគេអត់មានទីកន្លែងនៅទីនោះឬទីនេះប៉ុន្តែថ្វាយបង្គំដោយវិញ្ញាណហើយដោយសេចក្តីពេទ្យ មានន័យថាថ្វាយបង្គំព្រះពេទ្យព្រះដ៏មានប្រជួនរស់យើងអត់អាចបំផ្លាញព្រះអង្គយករូបផ្សេងៗតាមរចនាតាមគំនិតមនុស្សមកថ្វាយបង្គំទេពីព្រោះព្រះអង្គមិនសពរាទេទេនោះជាការកុហកពូតកុហកប៉ុន្តែព្រះមានប្រជួនរស់ណាស់ហើយព្រះអង្គមានសិរីល្អដូច្នេះយើងឃើញថារកនេះឯងជារោគរបស់សត្វដែលព្រះយេស៊ូវទ្រង់បានយាងចូលទៅ ព្រះអង្គឲ្យអរគុណព្រះអង្គឥឡូវមួយទៀតចុងក្រោយសម្ដេចសង្ឃហើយនឹងពួរសង្ឃថ្មីបងប្អូននៅក្នុងហេប្រឺជំពូក9ខ12មួយដល់ខ12បានប្រាប់យើងយ៉ាងដូចនេះប៉ុន្តែការព្រះគ្រីស្ទយាងមកធ្វើជាសម្ដេចសង្ឃខាងឯសេកីល្អដែលត្រូវមកគឺធ្វើដោយសាររោគរបស់សត្វដ៏ពិសេសជាង ហើយគ្រប់លក្ខជាដែលមិនបានធ្វើដោយដៃគឺថាមិនមែនជារបបផងលោកឯងទេនោះទ្រង់យាងចូលទៅក្នុងទីបោះសត់បំផុតមួយដងជាសម្រេចទៀងបានសេចក្តីប្រោះលោះនៅអស់កាលជានិច្ចមិនមែនដល់យកឈាមពពែឆ្មូលឬឈាមគោគោទេគឺយកព្រះរហិតនៃអង្គព្រះវិញបងប្អូនអរ៉ុនហើយនឹងកូនលោកជាពួរសង្ឃដែលធ្វើការរាល់តែថ្ងៃ ដែលពុំអាចនឹងលួបបាបបានទេប៉ុន្តែសម្ដេចសង្ឃដោយអរ៉ុនសម្ដេចសង្ឃចូលទៅក្នុងទីបោះសុតមួយឆ្នាំម្ដងមែនទេហើយពួកសង្ឃគេឈួរធ្វើការបងប្អូនមើលពាក្យគេឈួរធ្វើការហើយនឹងថ្វាយយ៉ាងក្បោជារាល់តែថ្ងៃពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃគេធ្វើរាល់តែថ្ងៃប៉ុន្តែការទាំងអស់នោះ มันอาจนั่งช่วยเอาเนี่ยได้โจลมาทำใบควายมังคุดเนี่ยได้ควายยังกบเชียนุบานรวยปีบาทลายครั้นตาเชียกรมรู้เชียสระเมาปีเสกได้ล้อได้กระเมาไอ้เล่าเปรียกรีดรวมบานเยี่ยงมาเพื่อเชียสมได้สอนบอกโอนเปรียกรีดเชียสมได้สอนในยืนเชียสมได้สอนในสัญญาไม่ข้างไอ้เสกได้ล้อได้กระเมานอกนอกกุมปีให้เปล่าจุบุกดับคอดับปี บานปราบเอาเยื่อบานดังบ่ายังเมื่อข้อจุบุกดับข้อดับปีบานปราบเยื่อยังโดยฉนั้นข้อดับปีปราบถ่าแต่ตรวงเว้นคราวแต่ตรวงบานควายยังกบเชียแต่มุ้ยแต่กลัวปราบนู่ตรวงกวงทางดำเพรียเน่าเชียรีนเรียบดราบเอาผู้สร้างชัวทัวกาวอลแต่ไง ปันตายเปรกรีปันตาปีพรางควายยันกบเชียมาดองในครัวอำเภอบางเฮยพรางเฟยพรางอังกุยเหมือนเด็กปีพรางติงอ้อบางเฟยเฮยเสร็จสำหรับเยินอ้อคุณพร้อมโดยฉะนั้นครัวบางควายยันกบเชียแต่มุ้ยดอกครัวปากเยินเฮยตรวงบางควงทางสตามเปรียเชียดราบให้พรางเชียสมได้ซองดอกทมสำหรับเยิน ហើយសម្ដេចសង្ឃនេះអត់ផ្លាស់អត់ដូរទេហើយបានអត់ដូរអត់ចេះស្គាល់
Vì bố, cả nà thua chứ xâm đạch xoắn. Và bên nà xâm đạch xoắn mùi chạc tao hai quát xâm đạch xoắn thân xuất quát. Kì rớt con quát ở thua chứ xâm đạch xoắn to bị quát to bất thiệt. Vẫn tại bệnh kỷ chứ xâm đạch xoắn tam rô biếp mì kì xa đại. Đại bố, đại bệnh trung bàn xoắn nà giá thà bọn trung nâng tăng. Bệnh xu ở thua chứ xâm đạch xoắn vẫn tại mình mênh tam bạc. Tam rô biếp rô bọ phòng lê vi. Nhi ai đại bọn tăng ở rô biếp ở bàn trân trâu làm vĩnh. Cứ bọn tăng tam rô biếp xoắn ở rôn tê. Tam bụt lê vi tê. Vẫn tại bọn bàn xoắn bàn tăng tam rô biếp xoắn mê kì xa đạch. Hay mê kì xa đạch. Còn mênh bụi ở rôn tê. Còn mênh bụi lê vi đẹp tê. Đôi chết bọn bọn bệnh xu chìa bọn bọn David mình đấy hai sang hai prang hai dân từ ở kia đã chỉ nhận chưa đón vào niềm prang cùng bị bàn prap hai dân chia phù song luôn mình đấy prang đại prang trung chờ ra dân mình bùi lê vi bàn tay đi sang mai đại prang trung bàn rất tang ở bờ côn prang prang ở côn trung bom ôm phù chấm nông sinh nhật mai chia phu chờ ra, chia phu xong luôn, chia sát bò sọc, chia riêng, đó chia kê ở cò này phía. Trong bản áo dân miên sơ mắt tập hiệp, áo dân ai từng phơ chứ nếp bầm ra sẽ nhạc mày. Mình mên tam này phía, tam tôi chia kết với này, còn tại tam phơ với nhiên với bọn đạm phơ với nhiên không dân. Đập bây áo dân ai từng nôm, nam sẽ cái này sạch rạch đó ổn nên là đã chưa đọc bởi niềm pro ăn ổ pro cun pro ăn so pro ăn mà chắc không pro tiên pro phố hãy xong rồi bọn phố mà ngược chua làm vấn tích nhưng anh thích thàm mình chọc cho mùi thế này ổ pro cun pro ăn pro ăn mà chắc chắc bởi này con pro ăn ai con xong ổ cun pro ăn con đang thà Rõng mà cha Giê-xu Christ cứ chỉ dành cơ bộ chia tại mùi quân đòi phố ẩm phơ bà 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 phòng nụ tình ổn. Hãy rõng bàn phơ về đây rõng bàn sự quân hãy miên bà chôn rõ làng vĩnh rõng trông bàn quân đọc kháng sạm bà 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 đá nằm bày ổn nên là tự tu chưa đọc bà niềm rõng nụ nâng bàn rùi phía ẩm phơ bà nụ nâng bàn tổ lọc chia riêng